No, siin ma selan, on ju. Kujud ossin kullast, on ju. Kuld on minu värv, on ju. Ja arve oli niuke, et sa hakkad nutma, kui sa näeksid seda arvet. Siis lume ossin, siis Keenia poisid ossin sisse, et teen selle suusamaratoni siia enda oma. Et siis hakk... mida? Ma lähen shoppama. 10 eurot on päevalimit. Aga kas te Kuku raadiot kuulete? Ei, mis kuradi Kukut, ei ole aega sellise jama jaoks üldse. Et kuld on praegu helikopterit. Respekt! Raadio Kuku. Lollidele üle mõistuse. Juba 20 aastat.